Bono jaudos ti sai kok sakata munai ge ang thaya hin to muni jaudos ke talang thang ge afur ke bima sungkul hi ta ge olaka baluk te hinka bai dok sang ta pur kai kun kok sali ang puru an pu ang le thaka ge sini ang bor kun pan sali ta ta seru kun wa la kun we ta hane bai ro thana ni ne ang belum bikin sakata juga angkol kaja ke anu florisip kayak ke kolok saya ibu tahu lah ke hyper life O usturi belanya duko pulan nismi pati zur khananya di khoroksa manai chino mokol mukti kelai kawi saka bo khoroksa selama 3 bosor hamsaki permanent ke tongka piaba tabu kajana jorake damni bate rang rui maya hane chlani family berino sagnaya yakti se boy nokni riklai rohka sudo asuk simia abuni olokai ob berino tesha salak hamsaki tongi che pregnant khlai ka kalangka bini hamsama chala tabu berni bohoko 8 mas ni cherai tongo eba cherai chuja khani manota yaklo bini hamsama chala ob berni pregnant engma kok saiman proke o chala saka abo ani basaya bonyesi angte nono naya hnei te khoroksa beri ketal nawi tongikya o chala abagi o monai tabuk juno kabi saka ani babu po thijak ani ama samung tane borok jung borone ase rang gobang rui kaje manai chalani buma pufabo samung ke chane borok no borok kisa jung kahai keri borok no bujina namani o chini kapal se hamlia jung kahai keri borok no bui tebo thungdok jago hnei o monai kabi juno sai khnarka phadien ke jung tini ko kolomana chigon sa kobai norok jotona sawi kaham ke buji rene abagai secret library channel pathe jora kahmi nadi buji manai te jotono sane please hamsamo keboni bukhano ta thungdi je thungjane borok belaino bukha kosto mano hamsama jagawo video channel sega norok ase apps kok sana Hanki tabuk IPL nema logi nirok opuni niwai kaham price to jiti mano lotus365.ino o jagawo kebangma question tongneromdi who will match or who will win toss omo high 50 plus question nirok opuni niwai kaham price to jiti mano lotus365 register khadi te mandi rupees 365 bonus te o jagawo 1 to 1 24 hours customer support bot tongo te o jagawo thangnerok kha 10 million sepan kebang users oro cricket no karibo 200 plus question nirok opuni niwai kaham price to jiti mano Nawas Udin Siddiqui, Kajal Agarwal, Urvasi Ratela, Sunil Shetty, Teni Hasan Masonghai, kotor celebrity rock or brand ambassador. Hanki baritam leri tong, tabung thangai lotus365.ino register khadi. Link pin khaja comment box. Sekang sinimung sanai chino osturi rohornai munani mung deborma bo bini ama bai khorne ke tonglai tongu bini ama henke bolongni mui kethung rok bazaro phalai je rang marmani nukhung naikol tongo mane samung ke chau hinma kokta bini babu henke o haingo kerke thithanga abagi tabuk o munai te bini ama bor khorni no nukhungo tonglai tongu bini hamjama sala eba bini live nosto khane chalani mung saurus deborma qualification ka lekha pora kari samung mungsa khaya bekar nogo kalaja boini basapotine nosto khane simi aboni bini qualification bini ama babu tabu bo kethang tongko bor bahano samungkai chalai tongu phadi tabu o monai bahage o chala saurus bai live shares khlai nosto khajaga abono kahmi saimane bahage pregnant khlai khibi kalangjaka abobo saiman laina Pulia sekang berino bini dol logi sanka khorsa chalbai malainani apuru buribo doli ko khane doa ko hne dol logi rina thampuru aing te khaksa chalabo bini logi te khorsa bini dol chalano tubi phakya adikene borok malai toma jora ayang chalani dol o logi thanai eba logi rina berino sekang pulia monai hne kok saka abagi buribo dara hne kok se tongka chalaba buri pulia dara monai hne number nai kok salaiman khoroni kesar teruk hamjama halo bojaka abo hakine borok kok salaiman 20 hne eba 2 bosor complete inka abon yaklo chala father haso rang ajina hne samungkhanya thangka haipono jela father hase tongmaya hne 1 month eba 1 mas toma olo tesa tripura phirogi phakya maneke aran buji dita mungsa jaga pano samung sugya jat jela hne oke pari tesa chin main story jela tripura phame olo ke aburno kobe hamse ko hne bini nogo bini logi tlang thangka abo hakino buribe jela logi baksa khalai thangu phayo la sumang bisi tam jora lakya mane jelani ayang nogo 2 bosor tongka yang burni aro 1 bosor tongka atikhema 3 bosor complete khai logi baksa tongka jelabai buri ba jora thangruk tabu hinge chela o burino damni baj pairi di hine deli jaluka te saka baj pai rimaya hankai breakup ngi kakla sinai apuru buri saka angle boro rang manai ningbo nukui tongo ani amabo samungkai chanai te ani babu bo kori thithangka angle bo jagni rang mani nono damni baj pairi nai jodi rang tongki jengke nono riada tongkhomo ba buri bini chelano atike sai bujuka abon kari ayang te khakse buri te chela nokni okra boro kane kok salakya hinkai
aing chelani buma bufa bo sem abahno saka bait khungjate rang 50,000 ridi hini saka a jora borini buma bo saka jingle samung khai chanai gori borok bahaki baite rang 50,000 rui manai kesa komro phano khake ba chanai nor bo haino samung khai chanai kisa bujidi chini cost no borini buma atigi samaya kolo chelani parents kisa phano chajegle direct ignore khai rikha tei saka jodi je jing samani rui mai hange tongdi kanya nangya hanai atike kokse gothokla ya angma pai apuru chalabai bori kisa hak chalangai kaglai tongkha haipona borini family a jora wansugo hamjagi asuk sal jora logi baksa tongi phai tabuk kaina jora kaglake abo mosangya borini family atiwan suki ob borino tese bini hamjam chalani nogo tunina thangmani a jora chalani bufa ob borino nogma jorano nasler jagmani yakti se buka plus nok riklai saka o nogo teta phadi norok bacheng kono halo korikya kipri thangni hene chalani bufa direct ob borino riklai rohorka a bagi berite bini ama jebono toninya thane rok aroni simina mokol mukti koplongke borni nogo pherogi thangka abuni yakulo henke chalano second tewese ob borino hamsake borini nogo thangi saka nengkeri ang tongman gelag please anota ya kardi ani chetongka ana maaf khari sorry chalani kok abutiki khnai apuru boriba hamsak toma bagi tewese hani hai maaf khlai rika o chalano adiki chalabai bori bujilai loki baksake ab borini nogo 3 mas khorni ke tongi tongkha haipano kaise kok jingjoto saimano girlfriend boyfriend jora kolok romi tonglakhe mane kanini kesaro kebama anglai thango mane kaje mungsa simi torki thango kanini kesaro atite abono nor kamkino buji mane eba bujidi oke phagi hinke tese chine main story chala oburna mapsane burni nogo 3 mas toma jora buri tabu hinke pregnant ange rikha apurki chala oburno saka ang nogo kisa thangi phaikirana kam nangi tongkha datino phaine chala ni kono khane buri saka ako kam nango hinkai thangai datino phaji nei phiaba tetam sachine chela bini nogo eba kami thang sogima olo salcha chela abrino kolke saka ang tirpra tongman glaka tabu phatar haseo samungkhana thangsine rang ajinani dati thangi ang datino phaine te jora rongman ke waise usu ang kol khaine mai kok sauna chela a kok sawi apron chimi buribe kamke kok salia yang burki chelani kongno bisas kai do a kohne jora kolongma bini nogo nasingine tongkha jora thango jora phayo yang burini sak sori mane pregnant engmani bo teruk tebo sijagai phayo salcha hanke obburino buikol ke saka nini chalaba nogo sibla alka buri ketal nogo to bujak neng bai kakla kheda henei obburino buikol ke saka tabu aro bui hini samani mani no a chalani kami tongnai eba kami amchani lukorok obburino kolke saka abotita oke phaji ke nor abo buji khana tese main story phaji yang buri bini chalani joto kok abotike khanai dukhu nangjai kolke kabi saka neng ba tripura tongya phatara si henei ano sabla tangai neng ano chala sawi abotike tongna nangkha neng ano asuk se hamsa ki hanke tamune ano hamya khlai cherai khai riklang buri kaptati saka haipon ochala koka hamki saya abo ani besaya boini besa se henei call card khakya plus buri joto phone number block khari bakya joto jagano abuni yaklo phone buri kabama phone number bai call try khakya ochala no phiroge manani bagai haipon chala alka buri najani bagai phiroge phalia opulani buri no tabu hinke yakarino risuka abagi yang buribo bini saksori naimang tabuk hinke bohoko cherai 8 mas ni eng tongkha asuk kosto birman jorapano o mone kaptete chingno tini bini birmani kok share khakya tabuk asuk jora khanoi baksa porok wanchuki tongkhana a cheraino pulia jorano nariya tongmaya da bithi chai khibiwi maya da hanirok abongkha kaisa kami tongnai o monaiba asuk aboka he line chaimanjaya abono tei pulia jora kebobai share bo khatokliya bini abono first time bla paithogo mungsa option nogi angai cherai kasai rikha eba nariknano nangi thangka o kokno norb kisa bujiwi wanchuki nadi khorasa kami amchai tonai buri besa bahake am hai kokrono first time angmani rok buino sarak chineba abo hatia abagi paithogo sing abono sasinai borokni bukhana bujina te bukha kahmai malainani belaino thugu tini ochla bini buma bufani tomung belaki chitra khadas tomung nukiman kha ochla hange sak motok tongna bagi simi burino chalak hamjagi tongse pakya tabu henke 8 mas ni bohko cherai khlai yakar kalangka burino abo kahai chalano kahamda hini sanai eba hameda hini sanai nortam sanamosun comment box comment ke sadi jingle abun sanai adi chalano bakpar lopsa buma buha phriyan bosa hanino sanai te bini buma buha ni kokbo sana thangke tebo khadas tomung nuksaka baki henba chalani buma buha samung tangi chanai henkai to buini kost birmano kamke bujina tomani haipono tabuk kanya jorake chalani buma buha o burino bate rangsani maya hanai a burino samungke chanani bosajak bikrazat bupa thejak hane lachimubo rikha te burini bumano po bikra randi chigma samungke chanai bikrazat hane sakna yake nokni riklai rohaka chalani buma buha ati koron khanake abono sanamusungo borokni bosa chala pulia a burino hamjagi nogotlang purke
bufa thwijak te bikrani bwsajak hini saimanya deba a chalani buma bufa song tamoni a jorake accept khai chalabai burino loki baksa mothurui toniba o chalani buma bufa tabuk asuk sal 3 bosor tongi hamjak ruwi bwsrano tongthok tong ruwi buini bwsajano je musungti khaikya tonika tabuk amo joto tongthok pakyan kai o burino saknangya khlaimara kalakha je video na tonai dara by dolte muneso norbo sadi aro sabuni chae tong abo kahai buma bufa sungcharo kwbangma borokni no tongu sakni bwsa eba nijini borno simi kaham khainamo sungjago boini bagi hinkai wansugya ati baksa buma bufata jodi tini a hamjage yakar jane burei borokni bwsa se ongki tongkhe abono pota alka chalabai mothoboi pregnant khlai noga haino choboi toni khamo a chalani buma bufa tabuk te kese kopikok sana thangke abono sanai o chalani buma bufa se tomung sitra tongo hinkai borni bwsa chalabo a bagino lekha pora jaga to onglia bekar kalajono ong tongkata plus boni bwsa burino simi nosto khane rungkhata aboni pini qualification o chalani ta tini jodi chalani buma bufa kaham wansone kaham phurne hinkai yang o buri munaibo tini nogo sachung kabui 8 mas ni cherano bohogo tui atei usturi kabui share khane nangala khamu wansuri joto sijak nukjak okra sakar aro sabuni chayatong please video no share khadi sijak nukjak lukorok abu kahai tomurono tamu khlai tei klai please wansubadi tei kebo buri kaje sikang a chikonja sraptani tongthok ta tongbadi borok hamya baka sitrabai malakhe tini o munani kapal kahino norbo sago klai manu abono kisa wansuti abono bujiman ko bujidi te o video jaga chalarona hamya hani saman ko kya o video jaga baksa chala phalto bakparin kokse sajagu kamye khnadi o video jaga baksa chala phalto bakparin kokse sajagu abakai phalto bakpar ka bamano tongu boni basa bote eba burino simi tonghecha yakare ro eba pregnant kala yakare ro phiaba jotoni inu khongkono buri borok tong hedba joto burino kisale respect rina nangu hamjage nung jodi bo tongi sima hanga tamni bunyo nosto khateba thingno nangbono hamjage bo tona musung hanga mas kase kani hamjage olo breakup khadi phiaba kebon abhage tongi chai use khayi abo yakarmani khe abo belekhen saya and chini bekhari chung abono sanai baksa buribo kaham tongo baksa hamyabo tongo and same chalaba abo hano baksa chala kaham tongo baksa hamyabo tongo abagi chala angtung eba burithung jotono borok kaham bujene borok naye janija hamsamani jajama nai no life partner snamkeno sanai maneke borok kaham bujene nai snamladi hinma kokta asak samo olapano baksa borok naithok mukhang nasige hamjago phiaba o naithok mukhang pale tam khainai o hamsamabo life partner bhage choice khaina nang abono ani bukhakte eba ani wansumati sana thangka hinkai ang nayo je borok ani kahamte hamya jora jesa borok phano ano bujiwi logirnai ati borono ani bagi bes abo kaisa ani bukhani kokta okay phati hinge chung tabuk o munani khoktini kisa khanai naine o munai tam sakana di bini chala bono bhage thokoka te chalani buma bufa bhage thokoka bobusu birmano kalakya o munani khoktini chung kisa khanai nalena pula phaltin ha angku ani dolok tong mani tangke dolok tong hangke dolok bai dolong ni bini baisung para bere thamani hinge borok bo bini sulai malai thamuta hinge angbo thamuta logibo hinge thanga hinge angbo mane kok saya lasiwo hinge bono jaudosti sai kok sakata munai tamurok khai tamurok hinge olke namborok na hawi kok sakata hinge panang kok saya hini tomani nafru nge angku sajak tin hata ni namaran lokok ka kolok kita an fundo kre fruno mane dolong ni bai kok samata nge hapana fu kok saya frang pori dong khula gai malai ko bai kebuma kok saga 2 bosor 3 bosor kok saga nge manja sapro 2 bosor hamdun sonakya ke nge bafru bayro thada nge bayro bafru madini phelnge bayro hamokhaya thangta nge afru bo kok no saitong gusu nge kok saitong nge tin no phakya no phai ego sorok mane ati hade ba sabani rong khana nge no buan tlang thangada mane bo 2 bosor ai ko thum porebo taise plupra phakya 2 bosor nang daya bahai kok samang 2 bosor kam porebo bayra thangai phaiye nono dari bi no tlang thaka mane bayro bo su tonguli ata mane samro khani
kosterong jago gerang rok short ni logo jino phabe ka ta te hade ba sarok bani batang dong kana hati barsa mane 1 week hafta kasa mane mas kasan tomu kama koka hingga tong hanggai afuru puja putu puja gana ngai ambo bosoroga laki puja afuru thangta bosor boy thangga dara amo khayang bacha ngai laki puja afuru sung berna thamani nge ang thaya hin tomoni do roz ke talang thangange bo talang sakange amuk tong do khata nga tong hange hapalang no hanenga nga purke bilam ba sungko hiya do nga hano nga no sakang na de ro sung sung tange saka gen sakata nga ga tong hange 3 বছর tong khana bong no ba মানে nang binoros je puya thampuran chimino tongni toya total 3 বছর tongka 3 বছর tong hange sing yango 1 বছর bong yango 2 বছর tong hata hange tong hange afurke bima sungko hiya ta nga olaka balukte hinga olakai tuan temme bai dog sanu ta purkai bai pare hinga Nasro tamsara. Ne bai dog sing yang sungguh kiri ni bai maya ni bai ko thawu ang bo anno hai tong ka ta nge abon ta bu khoi ono burisna hai tong si ano thoi sai charang bai bo tha ni Mana kai apa kamsan manai ini tep tunggu hati ku sana ni tunggu mana onam sujara nang bi bo bayra thang phaye nang din rot thang payment total 3 বছর tongata eta bobai permanent kata setelah naik 2 বছর dunia 1 বছর tongata tahu langsung ni naik to nge afuru tuisa su ngu kak tole mani ta baik ni bagai ni kak tole ngai masuk tuisa tuna hini thaga ano nge bini ngu babu sung ano bui ho nin bo babu selani ta a jora tela bachane nor bat imai ni sapurun keno nor tamne lamang tong khata kisa mane joli lama bakel gabun ulfono ni parents Rasya nolak sang tulis ya aturangnya telan buka bui rohga. Tangi pai ne. Tang pai ni bui ho. Gapuro nang tam saga. Tangi pai sapurang ko. Gapo kong sali ang puro ano bui ang leng thaga. Ini sini yang baru kumpan sali ta. Ni nama sunduk buo. Nani nama sampai. Ni baru ta bin bambu haso. Mana ke non ni Jepun ni nama sampai tuni apa tu bu? Nani nama sampai pai tu bu. Mana apa lagi tu hega no? Tuni mah lagi no nang puja kah ampere tu pai no kote sya. Kaham kai kok salai tu ni thamani. Jadi babu song bui hong gang pun leng thagang ke per masuk di situ hingga tanah dia sekak oleh mani dia bisa kok tak sing desa ano dekat payu Salah. Dia tam si kamu tam pura si kamu apuro gislo tam pura payu tak buat desa Kisno sen pur phagenge tisa oro tong thaga Minara tin mas tong thana ke buma song hayo nor bakas ka la sen ta kan phaila ni su ang bi ni busa ha ka ta sinya wa anaru thare ga pur ga amusika nor amusika thanga ga nin ma wa su sa ga ga takan highlight kata ko bano
Semua rok tang chau da. Ang te kang lia rok hin chau. Kang lia rok hin saka ge si nong borok te nar to ne kata masuk ro. Ngo lo khai ngo tin masuk tong thang ang ti sen no ko thanga. Te no ko thang ang rang ma thai tu ni ri jana hi ni rang ma thai sura thangu. Ang ti ko thai tu ni thai ga long da no ge. Doa kon thani rang ma thai tu ni ri ni hoi ri ka rang pa so. Ni rang pa so tu ni ri ga ga. Te sha ano no ko thanga ni khol khai da. Ang pai ro thang si le ni. Nung tong ni ang ri hai tong ni ang thai ka long. Jafni ya ram pas lang thanga sama pore kana bonon tho bara thang sene na. No ko thang so ka ni no. Olaga sing no ko thang so mo le bon ko kha. No ko so ko ja ni sing mani in chau ga bin ma so an ma na mu ti hin chau ta. Ni ba sa na ba phai ga ro khai ni cha ho ro ga so ma so ki ko bang lai cha ga ai ga ja kha bo ja kha ga ang sa ta nu baru no ko shin jama ba to nu baru thana in tola se nu ko wa la ko nu ta khane nu baru thana ni ne ang ko rom te hin cha ka ta no ko ha ni sa ma se ang baru tha ka te ne kai to han chau ga baru tha ga na in dong dong ge abu ga ang ko kha ja ge an fulo ri kha ya ka ko ro sa ya Bila risu kisah na waktu ni, ibu tahu lah tu hyper lu ada ni. Oh, tapi masuk pain sabro. Oh, jika abah kena barat thang saya kelanggai, bong ke barat thang ya saya kortu beri nawi, nongol tu jom kita. Gambar aku saya ni beri tu ni. Kamu baik semua. Bukan borong ko kata ya. Bin naman betul ko kaya ambo ang ni dara bari ni kaya ni. Dara boro bari wo thang bo si shop. Ngang bin ka kan betul ko kaya ta busla suno ang bo parang borong wo nam tige sangka bong nam chadi di samang nam ro kashbori ne kire bini Agi bokok sama beri tong phun ke ili sa tong phuta ga bin thane nam sana ka ga bin ka kani basla nambari ka gang sunga dara ko ansela no hay ko den sun bor thang bari sala ni sunga hay bo bari thang ni ba ni bari thaya bli no ko bli hin chau da pun ga sabun ga bari thaya ga kol kha ga College tu kaya nama orang bici kata ni, nama bela tu sudah itu ni, phone nok suruh kata ni tu, tak kok semua sali yang. Apa lagi sekarang bare belum futuro boy, ang korang phone ka, ang je, angko kajang mani, apa tapi sih kamu, sekarang kerja kajang orang, ang belum futuro boy phone ka, ni apa tu? Tepsi, apa ke beli sudah tahu tepsi, nomor bolok kata ni risu tahu kai. Tahu ke kok semua sali yang. Enggak tahu nih je, apa problem try cuma kelas kamu ta. Taiwan pun kok saya enggak. Call blocker kata na, ni nama na.